Dëse Video gëtt ënnerstëtzt vum Ministère de la Culture. Häerzlech wëllkomm zu enger neier Episode Filmléift. De Filmfestival ass eriwwer an mir haten divers Up and Downs. Ech denken awer dee richtegen huet gewonnen. Awer ëm den New Year That Never Came soll et haut net goen. Haut geet et ëm Poison, dem Desiree Nosbusch säin éischte Feature. An wéi dat esou ginn ass, dat kucke mer eis elo an dëser Episode un. Direkt deen zweete Film, deen ech um Festival gesinn hunn, war dem Desiree Nosbusch säi Film. De Cast kéint bal méi kleng net sinn, nëmmen zwee Schauspiller fannen hei statt, dat ass eemol d'Trine Dyrholm an de one and only Tim Roth. Mat der Story halen ech mech ganz kuerz, well ech fannen esouguer am Trailer gesäit een eigentlech e bëssen ze vill wéi dat wat een eigentlech sollt gesinn, fir de Film wierklech komplett genéissen ze kënnen. Déi zwee sinn eng Koppel, déi schonn zënter iwwer 10 Joer oder zënter 10 Joer net méi zesumme sinn an déi treffe sech elo zu Veianen op engem Kierfech. Do läit ee begruewen, mat deem se iergendwéi dann eng Verbindung haten. Natierlech kann ee sech e bëssen denken, a wat fir eng Richtung dat warscheinlech wäert goen, awer ech fannen, wat ee manner weess, wat. Besser. A méi ass et net. Mir kucken einfach zwou Persounen bei engem Dialog no, virun eben der Szenerie vun Veiane, vum Schlass, op dem Kierfecht, bei der Staumauer. An dat kucke mer eis dann während eng Stonn a 27 Minutten un. Kléngt lo net esou extrem spektakulär, ass awer trotzdem extrem beweegend. Hei muss ee wierklech soen, hei huet d'Désirée Nosbusch mat sengem éischte Feature wierklech ganz, ganz staarkt Stéck Kino ofgeliwwert. Schonn alleng nëmmen, fänke mer einfach mol un mat der Cinematographie, mat de Biller, wéi mer se gewise kréien, déi einfach nëmmen en Dram sinn, déi wonnerschéi sinn, déi wonnerschéin agefaange sinn a wou een einfach mierkt, wou sech och Zäit gelooss gouf, fir einfach mol e bëssen Atmosphär opzebauen, fir einfach e bëssen Ëmfeld anzefänken an eben Atmosphär mat der Geschicht do kënnen opzebauen, sou dass dat Ganzt eben nach eng Kéier ënnermoolt gëtt an nach eng Kéier besser eriwwer kënnt. Komplett am Virdergrond, déi de Film natierlech komplett droen, sinn eben eis Schauspiller hei an déi zwee kéinte besser net zesumme funktionéieren. Authentizitéit steet hei absolut am Virdergrond, well dat kréie mer hei zu 100 Prozent geliwwert. Mir kréien déi Dialoger hei sou gutt verpaakt, déi och extrem gutt geschriwwe sinn an dann och esou gutt presentéiert sinn, sou dass mer hir Vergaangenheet nëmmen duerch hir Dialoger komplett eng Kéier materliewe kënnen. No an no schlëssele mer ëmmer méi hir Vergaangenheet op, hire Sträit ënnertenee schlëssele mer ëmmer méi op a ginn ëmmer méi emotional an déi Geschicht eragezunn. Soumadder weist dee Film, dass deen eigentlech kee groussen Trara brauch. Hei brauch net vill ronderëm ze sinn, hei sinn einfach nëmmen gutt geschriwwen Dialoger an eng emotional Story, déi een richteg mathuele kënnen. An si verpaken dat och esou, dass een deenen zu all Moment ofkeeft, dass si tatsächlech duerch déi Situatioune gaange sinn. An tatsächlech wéilt ech einfach nach gären, ech wéilt nach gären esou vill driwwer zielen, ech wéilt am léifsten, well de Video gëtt elo relativ kuerz, well de Film bitt halt einfach lo net dat Risespektakel an de Film bitt halt och net dat, wou een, wou een ebe lo stonnelaang driwwer philosophéiere kann, well et ass alles relativ kloer, wat passéiert. Awer de Film hëlt een halt einfach op emotionaler Ebene ab an mécht dat einfach nëmmen sau gutt. Virun allem eben, wéi gesot, als éischte Feature muss een dat hei eng Kéier ënnersträichen, wéi gutt dat ass. An ech hoffen, dass dee Film säin Publikum kritt, dass dee Film Succès wäert hunn, well d'Désirée Nosbusch huet dat heimadder absolut verdingt. Well dat huet ee scho eleng nëmmen un de Reaktioune vun de Leit gesinn, déi erauskomm sinn an alleguerten absolut baff waren, wat dee Film mat engem gemaach huet. Erzielt mer dowéinter ganz gären an de Kommentarer, wéi iech de Film gefall huet, wann der e gesinn hutt. Ob der en iwwerhaapt kucke gitt, erzielt mer gären an de Kommentarer, wat der doriwwer denkt. An an deem Sënn verabschiden ech mech schonn a wënschen ech iech nach ganz, ganz vill Spaass am Kino mat Poison. Ciao!